Hello, anui gu channel ge haimena ze welcome tew de de lei. Kum 2026, anui nzinai ge anui session bam da. Chipau ge anui misongga ze resolution anui kamkeube lamui de lei. Pau ziegene anai namai video tew ba ne, kum 2026 hangge anui package railangbe package hangge anui le kai lamui de lei. Registration tew neime leine, Assam, Manipur, Nagaland, anui Zatme, anui Zeme, i du Zeme Hill Riders ge registration tew gu lei ze ningme leine ne, April, May, June, keuchum lungge first batch hangge anui keuchum pei de lei. Chige registration tew neime leine ne anui chu contact tew lau. Zai anui gu vest, patch, sticker, keychains, zai anui gu flag ke, keta leine ngka anui available lam de lei. Anui pau patch hangge anui order tew dai lu ze la de lei. Pau ziegene anui tew ra ning ze bam zai na ne, anui chu contact tew gai lau, anui registration tew ra hangge pi le kai ne lei be rai de lei. Zai nzinai ge anui gu brothers Kiba Riame. Kiba Riame. Pa new registration wang dai da. Pechu du pau video gene welcome tew de lei. Congratulate tew de lei. Pechu du anui gu first ride kane, apau video ge gu de lei. Haimena ride tew sam ra, anui gu memories, anui gu crack tew ra da. Pechu du anui lam gene misui sang de lei, anui gu brotherhood, friendship bi ze bam ra hangge, nang du gu kai be ziegene, apau video ne racha gai de lei. Chipau ziegene, guys, ya gu part ne apau de lei. Anui gu keuchum, anui registration tew le kaibe ze, nangnui chu rang ba gai de lei. Zai anui gu point kena kechum ze, anui resolution ne kamai bramme bam ziegene pei, anui gu secretary ne, pelam gene pei kecheîne leuse du ranglia gai ra hangge, pechu pihi pei de lei. Registration lam ge anui gu president ne rangkeu kam da, anui ne kum tingkum 2026 ge, from April to June, first batch hangge le kaibe luigum ze nangnui le keda le lau, zane anui gu contact details leine anui gu description ge nangnui chu pei gai gu lei. Zane anui gu annual session ne kum 2026 gu annual session ge kamkeu dibe ze misongga kamkeu de lei. Anui nai gene dam du dam kam lak lei. Kane su keduibe ge rang gai rabe zene, anai kum tingkum anui Zeme Hill Riders festival, North East India ge festival kat anui attend tew ra hangge kamkeu gai de lei. Keduibe gene nangnui chu rang gai che lei, ere misongga festival lamui. Kane su de nangnui ne anui chu in tew rabe ge suggestion tew gai nei zai, apau peu ge nangnui attend tew ne in tew gu lei kacheube bam zai na ne, anui gu comment section ge nangnui gu message drop tew gai lau. Zai anui lei zai nangnui gu opinion lu lu ze anui gu club gene ki ra de lei. Zai ne anui gu Zeme ram ge festival bambe in tew gu lei, nangnui attend tew ze bam zai du nangnui anui chu suggestion pei gai lau. Zai ne ndapeu ge tat ra mei kacheube anui ki ra de lei. Pau luigum ze anui chu kuai ra anui gu Zeme festival ge ning bam zai du nangnui du keda le lau. Zai ne nangnui du anui chu advance information pei gai lau kacheube ze aigene rang si tau gai de lei. Zai ne anui ne kum tat keu ra misongga ze lamui. Zai ne wang dai rabe ge du anui gu brothers me chu gume registration tew ra mei, nangnui chu du advance rang gai gu lei. Tew le lau, anui kum activities du misongga lamui lei. Zai ne dilangbe anui kat North East Riders Meet kacheube anui kum tingkum Sikkim gene tew gu lei. Chipau ge nangnui chu anui du, anai kum ge registration tew chu anui du ngua lu ze ride tew sam gai ne lei kacheube rang gai de lei. Zai ne da ze nangnui lei ze, Zeme Hill Riders di chu ra, tat chu ra, sone ibi bi ra, anui Zeme ram, pei ze di chu tew tew ra hangge nangnui du haimena collaborate tew gai, zai ne haimena cooperate tew gai ze bam lau kacheube rang gai da. To da.